¡Detente, concurso falso! ¡Detente, pueblo embustero! ¡Detente y teme viajero! ¡Y todo el poder que alcanzo! ¡No suenen más los clarines! ¡Desvanezca el aparato! ¡Mudan de eco las voces! ¡Al ver el luz del armado! ¡Qué clarines! ¡Qué trompetas! ¡Qué música y falso boato presentáis en este día a este objeto sagrado! ¡Sensatos! Bien pronto yo os haré ver que son inútiles pasos los débiles aparatos. ¡Dejad al punto a manía! ¡Rendeos muy humillados! Que pronto os colocaré en sitios muy elevados. Pronto que de los míos seréis todos venerados. ¡Dejad todos este templo! ¿Qué le llamáis el sagrado? De mis famosas banderas, al instante retirados. Respondéis. ¿Lo admitís? ¿Recibéis ser convidados? ¿Queréis, pues, hacer alianza? Respondad a mis preguntas. Pronuncié la voz del labio. Comunicad el espíritu a este mi pecho callado. Decidlo y nunca temáis que aqueste brioso brazo sabrá volver por vosotros y por quien siga mis pasos. ¿Señal es la que hacéis? ¡No! ¡Moriréis, falsos! Voy a llamar escuadrones que salgan a devoraros. ¡Y fieras de las grutas! ¡Salid luego! Que este día es rival contra María. ¡El infierno sin excusas! ¡Y fuegos horrorosos! ¡Con armas de conquistar! ¡Os le doy guerra cruel a esta imagen singular! ¡Salid, oscuras cavernas! ¡Hemos de devorar con las infernales llamas todo aqueste lugar! ¡Salga de Caín la ira! ¡Salga el escuadrón voraz! ¡Abracen las fuertes llamas de este ingenio tan sagaz! Fuera Luzbel queréis, pues no lo habéis de alcanzar. Que queráis este día vuestras vírgenes armar. Id, fuerzas no confusas. Y hoy con gran galardón romperéis el corazón y abrazaréis con furor esta infernal población. Porque dice sin razón, ¡muera Luzbel Satanás! ¡Salid! ¡Fuegos sin cesar! ¡Salid, culebras de fuego! ¡Escorpiones, salid ya! ¡Dragones, abrid la boca para poderos tragar a los devotos que siguen a esta imagen singular! ¡Salid ya, ráfaga encendida! ¡Esparce el fuego voraz! ¡Rompan mis rayos ardientes y el poder de Satanás! ¡La devoción de este pueblo! Ya nadie se opondrá a resistir nuestros fuegos. Y a los que queden plebeos, que no den pronto un silbido. Porque, en fin, ¿quién se opondrá a mi poder? Yo lo pongo sin temor, monstruo infernal y atrevido del infierno morador. ¿Cómo te atreves, traidor, a mostrarte tan erguido, proclamando enfurecido astucia, clave furor? Cuando todo tu rigor, altivez y aire fingido han de quedarse rendidos solo al ver mi resplandor. Pérfido motinador, si sabes cómo has salido en las lides que has tenido, que mi espada en tu rencor, como digno de terror, no te muestras corregido. ¡Ea, lo que enalbecido! ¡Vuelve a la mansión de horror! ¡Que
lo sientas y lo llore tu quebranto. Déjame ir al abismo, que ya no pronunciaré mal. Anda, espíritu rebelde, a publicar tu pesar. ¡Ah! ¡Pueblo feroz y atrevido! ¿Y cómo te has de acordar de no dejarme lograr lo que había prevenido? Temed mi fuerte rugido, pues causará mucho mal. Siendo yo vuestro rival, voy a que salgan armados los horribles condenados de la caverna infernal.